E' perchè non c'è il buco nel coso però è figaro guarda di qua Scusa ma perché non c'è sul coso lì e come cazzo da fa partì scusa ma non dire stupida ma per forza che non va allora si è andata fino adesso ma gli ha tolto il coso Io questo qui ho tolto tutta la cannetta eh ma non sarà anche l'orea adesso ma adesso c'è fuori l'acqua tutta adesso forza Te lo tieni a ribaltarla che mi frega del cinese dentro la marcia pirla Mettila in folle mettila in folle che la teniamo noi Stiamo all'acqua con i frutti Vai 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 Guarda l'acqua che c'è nel filtro E' quella che la tira dentro Così non puoi chiaro dentro No così adesso non Questo devi svuotare Sì adesso lo svuotare Mettica se che ne dentro Guarda te l'ha sciucchiata tutta l'ha sciucchiata Firma Zambini che sei vinto venerdì Lo devi stare eh E' il pescino che dentro? Si entra un pesciolino Ma che c'è denarone? Adesso se la vuota No l'asciugo No no vuotala fuori Vuota di fianco Basta che la metti di fianco No no lasciala così che l'asciuga fuori da qua Cazzo prima uscita Dopo un anno e mezzo di uscita Già combinata Dio Non puoi lasciarla da solo un attimo Suga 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 Teresa Che l'asciuga il gatto papà è fatta No ma non ce n'era quasi più No con l'uscita Vado a fare disastro Ti ho detto prima Dov'è il non Losefa? Eh giù a scaldarsi con Caino Forna Dio Eh le tornandremo a dire Se è già sfreddato Parlo al freno che il frenano Eh Zambi Dov'è Dio Losefa? E la scaldarsi Se tornandremo un minuto Se è già sfreddato Arrivano gli anziani Gli antichi non gli anziani L'ammortizzatore c'è il grasso o la roba vecchia? No è grasso Metti sulla candela Metti sul filtro e benzina Perché non ce ne entro più adesso Oh tieni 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 No la teniamo Ma che vuoi che la teniamo Non c'è problema Metti dentro la benzina Non c'è problema Perché devi entrare più eh Anche perché così la lava fuori un po' Come fa partire? No adesso non ce ne entro più Basta Mi aveva preoccupato No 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 Devi mettergli sulla benzina Hai fatto anche dentro Bene come si deve fare Ma va come vaporizza E' una caffettiera Non metterla su quella nuova Si si metterla su Metti su Spara un po' di più Ma secondo me devi andare su da la Con la quarta o la quinta Se no Se mette la benzina Gli arriva la benzina nuova a parte Mi hai sporcato tutti Oh ormai Ormai di una bella fredda Siamo al caffering Dai dai Che deve andare giù a fare E' un po' di mica girare di stesso Senza freno Eh ora è piano Freno non ti serve andare in giù Ma uno come te che un anno che ha lasciato Ma l'ho messo posto ieri Si l'hai messo Stanotte l'ho lasciato lì E' picciato fuori il collo all'olio E' andato su sul disco Si ok Adesso l'hai lavato e basta Adesso l'hai lavato Adesso l'hai lavato Adesso poi si è disinfettato e tutto Mentre che dentro un po' di benzina E deve essere Adesso se la vuole Non perdere il bucettino Attenza il parafano Questa cadenza la rotina mi la perde Aspetta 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 Dopo devi rifare il pezzo del fiume dentro Perchè per l'ora non l'ho ripreso Eh Se vedi qua Porca miseria Devo alzarmi prima la mattina Ma sono andate in bel tranquillo Sono andate in bel tranquillo Non è dentro qua Un po' fondito Un po' Anche in piedi Per finire che ti arriva la gola Se vai dentro in piedi Si ma si vede Ragazzi E' alta qua sotto Poi nell'angolo qua sotto E' sempre stata alta Perchè noi passiamo di là E' la vasca dei pesci O crispar Vediamo l'aria Dai Dagli l'aria Dagli tutto Salta su Salta su Salta su Devo mettere il filtro e tutto Dopo Non so se parte E' meglio Vedi come le durano Oh giusto Prima no Si vedeva E' l'acqua E' l'acqua E' l'acqua L'acqua che E' l'acqua che Aspetta Ma tienimi però Che figa Vedi Vedi Dopo va Ma sicurati L'aria non la lascia No no Dopo va Tira via l'aria Intanto c'è già dentro l'acqua Che gli fa dare Per me ti ribagna la candela Eh ma Ti ha ribagnato la candela Non sono sicuro Chiudigli la benzina Che tanto c'è la piena Perché sennò si invasano Che moto De merda Che moto Che Merda Che Certo Tira giù E rimettigliela su Vuotagli dentro Un goccino di benzina Eh va Mi fai due litri No Se gliene vuoti dentro un goccino La lava via Se si lava via acqua Ma stiamo facendo un video Di 30 minuti qua Quattro Pronto l'aperitivo Però Esatto bravo C'è già quella che ha posto Stamattina Chiudiamolo Ciao Quello un mezzo Allora vai a cagare Per cargarla Per gli chienegale E cargarla Non ci provare Che taglia Vuoi vedere Eh No non ce n'è più di acqua No non ce n'è più di acqua Te l'ha bruciata e basta No c'entro l'acqua Eh la prima Non gli fa niente La fanno comunque la vecchia Ma mi ascolta e no Ma niente Va te dentro un goccino di benzina E fa niente Un centino Anche? Che la scaldavamo Chi ce l'ha? Non fuma nessuno No gli devo attaccare le mie Le mie pile No fai la sculenza La scaldela non va su Come mai? Metti su quella nuova Metti su quella nuova Ma è la nuova questa Adesso l'ho anche sputato dentro Si Se gli ha messo più sale Questa qua Questa è un'altra ancora No ma non gli fa Eh l'acqua che c'è dentro Vedi che prima è andata Ci ha provato Se incomincia a cioppettare un momento la vado La cioppetta partita la mattina Ma va Eh Diranno i cacciatori Cioè meno male che siamo qua solo in tre In quattro figaro Se eravamo già in dieci o dodici L'hanno già rovinati Ma c'è Michele Qualcente viene in settimana Vengo più a domenica No sono giù Dove sono qui? Che fuggiarisci qua? Più da bere La sellea della casa No Vieni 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 E' chiusa Apri benzina Apri benzina Vieni la candela nuova Questa qua era la sua di prima No è nuova E' buona E' buona E' buona E' buona Fa che c'è il lavoro Che c'è la cattuccia Tutti che l'ha buttati via E' figa Tutti che l'ha buttati via No ma la va con quella Non fa niente Ogni 300 metri fa Cambiare ancora No ruggia lassù Per me questa qua è vecchia Cambia la candela Poi andiamo su Cambia la candela Andiamo su Ci vuole un goccino di benzo da mettere di dentro Se la vuoti dentro la lava e basta No ci vuole un contenitore Guarda ne metti un po' qua Apri Cos'è che apri? Apri lì Mi vuotami giù un goccino Se ci arriva la canetta Ma cucerà dentro lì o una candela? No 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 devi buttarla la Ma va là anche la candela Gli bruciava Devi buttarla la Oh rompettetto Bum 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 Adesso si incendia stavolta Adesso mi ha bagnato tutti i guanti E per la prima cosa che accedo Non mi bruciavano mai i guanti Vuoi vedere se quando va buttando come fa? C'è una zucca la candela Magna la candela come se fosse invasata Difficile c'è anche la pediglia E' uno di L'indenditore di buchi E' l'ultima cosa che riesco a fare Candela nuova dov'è? C'è la mano nuova Adesso si Preva Andiamo su la E la butti giù Ma la butti proprio giù Ma la butti proprio giù Prena quella per ora Se no E' da fuori Buttala giù dalla valle della morte Non mi ha mai calacare con i sui sui canci Ma aspetti la figa Ma c'è un disastro sei di occhio Dopo un anno che la via fa il disastrone E' in folle Non è che scaldare Mi avete subito a frecce Un parato a Zampini Un parato a Zampini Qualcuno ti ha insegnato Ma secondo me è parte Ma la spingiamo su Eh Fino a dove? E' su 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 E' su